Катановтың адынаң Хакас гимназиязында Піліс пайрамы хаҷан даа уғаа пӧзік синде иртче. Че пӱӱл пеер правительство пазы Виктор Зимин позы алан. Ол ӱгренҷілерні, оларның паба-іҷелерін, ӱгретчілерні паза олаңай ла чыылысхан чонны пу танығлығ кӱннең алғыстаан. Ағаа чуртаста пастағы сентябрьні ідӧк пір ле хати удурлирға киліспеен. Сах андағ чӱрек сабыснаң пӱӱл национальный гимназиязар пис классха килген 75 олған пайрамнаан. Оларға алғым ойын программазы тимнелген паза сыйыхтар читірілгеннер. Минің наа палалар килді, пизінҷі Б класс. Я, піс оларнаң хакас тілінең чоохтазарға кӱстенчебіс. Пӱӱн улуғ пайрам пістің. Я, прайзы поғдархапча пістің гимназиязар кіріп алған ӱчӱн. Піске сыйлап пирділер мына сыйых, улуғ сыйых, я. Піс аның істінде гимназияның гимні. Катановтың адынаң Хакас гимназиязынзар, тізең, кіріп аларға оой ла нимес. Чыл сай пеер университетсер алай институтсар чіли таллағ парча. Килгебіс пис классха, сидік полғанох полар. 75 паланың аразында, ниме, тӧрт алай ӱс кізі пір местоға пирілген, аннаңар сағынчам, марығ полған палаларның аразында. Пу чоохты киречілезе, Мат-Кічік аалдаң килген ӱгренҷі Мирген Чебодаев кічігдең ала пілче, ағаа чуртаста ниме кирек поларын. Пілістер аларға кӧп сағынчам. Паза дальше ӱгренерге. Пӱӱл тиксі республикада олған садтарынзар, школаларзар паза профтехучилищелерзер 100 000 азыра олған килген. Оларның аразында пастап ла школа ирткенін 8000 азыра пала алтаан.